Naimbag bigat, aldaw, malam, ken rabiyo amin kakabsat. Siyak ni Pastor Marcel, iti makadwayo, dito'y programa tayo, naimbag damag. Naimbag damag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy at siyempo. Ni Apo Diyos kumangarod, ag bendisyon, tin tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Kakabsat, awisen kayo, akantaan tayo dahito akanta, amok dayjay pinatik. Apay nga ta ni Jesus, impay na kanya. Grasya na di mabubos, ketin salakana. Ngemamuk met dayjay pinatik, ket namnamae kamabalin na. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Apay nga inted na kanyak, pamati mangispat. Ket tinapatega sa una, pusok tal na tiegna. Ngemamuk met dayjay pinatik, ket namnamae kamabalin na. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Jak mawatano kasano ati espiritu, balbaliwan ati puso, agdulnog ken Kristo. Ngemamuk met dayjay pinatik, ket namnamae kamabalin na. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Jaka muno intunano, tiyay tiyapo. No mapanak tu sumabat, wenno aguraya. Ngemamuk met dayjay pinatik, ket namnamae kamabalin na. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Naimbag nga rabiti amin kakabsat, ket madaydayaw, itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo, tintayo manen panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Ket kablaawan kayo amin kakabsat, iti kadagijay lugar, nga ayan nyo iti daytoy nga gundaway, nga agbuybuya, iti naimbag adamag. Ket kayat ko nga kablawan dagiti amin nga kasangay, iti daytoy nga aldaw, iti Sabado, ken iti kadagiti sumarunong aldaw, ni Apo Diyos ko bendisyon, ken ison ti mangipaay, tinasayat nga salon at yung amin kakabsat, ken uray paay, kada kayong agselebrar, iti anibersaryo, iti kalaysayo, ni Apo Diyos kumay, iti agtultuloy ang mangipaay, iti ayat, iti uneg, iti pagtaengan nyo. Ket kablawak, dagito'y kakabsat tayo nga agbuybuyay ta, iti naimbag damag, damanang Josephine Sanchez Raposas, ni Apo Diyos nagbendisyon kada kayo manang dita Balasiw Taaw, ni Ate Febe, ken ni Sister Ruth Vieda Dulay, nga agbuybuya ita, nga ipaay na iti kablaw na kada tayo, nga naimbag rabi tayo kano, ni Melody Pablo Cano Lim, ket ni Apo Diyos kumatimang bendisyon kanyam ate, ni Ate Mirna Rosario Guillermo, iti Alaminos City, Pangasinan. Ket madaydayaw ni Apo Diyos, ni imbag rabiti amin, kuna ni Line Servana Torino, ni Ate Linji Ann Chiluna,
ket ni Apo Diyos kumaiti mangipay kano itinasayat nga salon atay amin kakabsat. Ni manang Leonila Ramento ket ited na iti inang panangkablaaw kadatay tinaimbag arabi tay amin. Ni Manong Rolando Kabulagan Inis dita Tagum City. Ken ni Joyce Bombonga Estrada iti Quezon Isabela. Ni manang Jesus Acamboa Sibayan nagbuybuya ijay Bambang Nueva Vizcaya. Ni Virginia Abad ket ited na iti nangakablaw kada tayo ni Arelinda Bansaem ket na ikanta kano ti paborito ng himno kakabsat ni manang Mamelia Bautista dita Hong Kong, ni manang Anselma Setay, ni Nita Talal, Celi de la Cruz Soriano ngagbuybuya iti ijay Tarlac City, ni Pastor Julio Sahagon ken ni Ate Lenny Inay iti Dagupan City, Pangasinan. Ni ni Nanay Josefina Bautista iti Bambang kakabsat Nueva Vizcaya. Ken ni manang Imelda Reglos kedeng Lingasin. Ken ni manang Lolita Benitez Bulaag. Ken kastamot ni manang Librada Ochoada, ni Pastor Ros Rapanut ijay South Korea. Ken ni Ate Celi de la Cruz Soriano. Ken ni Nanay Lilia Marquez ijay Quirino. Ken ni JCF Dancel nga agbuybuya tatakakabsat. Ken uray pay ni Mang Bianong ijay Israel United Methodist Church kakabsat. Ni manang Ana Ferrer Ligo ken Edna Lasso nga agbuybuya ijay Canada. Ket ni Apo Diyos kumatag bendisyon kada kay amin kakabsat. Ket tunumay nga Sabado ket kablawan da kay amin kakabsat manen, especially kadagiti saan ko nga nakablawan itang arabi. Ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo, ket tinaimbaga damag kakabsat kada tayo iti daytoy nga arabi. Ket masarakan iti surat ni Pablo kay iti Roma kapitulo 10 ken 2 versikulo 2 kakabsat nga kinunana, saan yu at tultuladen dagiti ugali iti daytoy alubong ngem palubusan nyo abalbaliwan na kayo ti Diyos ket pabaruan nyo ananay ti panunot yo. Ket maamuan yun to ti pagayatan iti Diyos no anya tinaimbag makayayo ken kuana ken awan pagkurangan na. Isu daytoy kakabsat iti kuna iti teksto tayo iti daytoy nga rabii nga saan tayo kumakano nga tultuladen dagiti ugali iti daytoy nga lubong. Apay nga mintan niya dagiti ugali daytoy nga lubong kakabsat. Iti daytoy nga panawen. Anya dagiti makit-kita yo ken maimat matangan yo nga mapaspasamak iti daytoy nga lubong iti agdama nga panawen. Kakabsat ditoy ket pinalagipan ni Pablo dagiti Kristiyano adida tuladen ti madi nga ugali daytoy nga lubong kakabsat. Especially kadagiti napudno a Kristiyano ket mailasin da kuma no anya itinaimbag ken dakes kada tayo nga namati ken Apo tayo nga Hesukristo ket mamati ak nga mo tayo tinaimbag ken iti saan nga nasayaat wenno iti dakes kakabsat. Ket ammo tayo kumano anya iti suruten tayo. Nga kinunangarod ni Apo Hesukristo nga isuna ti dalan. Ket no isuna ti dalan, isuna nga rod iti suruten tayo. Ket siya nga pastor nga pinili na ket idi umunakit saan kumasurutan iti dalan iti Apo. Ngem gapo iti napasnek nga panagbasa iti nasantuan nga Biblia kakabsat daytoy nga Biblia ket napatiglaunay gaputa isuro na iti pudno nga dalan kakabsat nga awan sa bali nga dalan nga isu nga pagnaan tayo no di ket ti dalan ni Apo tayo nga Hesukristo as kas kinunana siak iti dalan iti Juan kapitulo 10 ken 4 versikulo 6 kakabsat. Ket
Kuno napay ni Pablo nga saan tayo ko mga ayunan. Dagiti madi nga aramid iti lubong. Ket saksyan tayo ko makakabset. Iti intayo nga panagpamati ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Makita da kuma iti Diyos kada tayo. Baligip ko at iti may isang nabasa nga pakaistoryaan iti biyag iti agasawa nga misyonary nga napanda iti nasulunok nga nasyon nga sadyay ket awan pay iti Kristyanismo. Ket dagito nga agasawa ket naiturong iti nga nasyon ket nagaramid da iti pagtaengan da. Ket awan sa bali nga inaramid da iti dayjay lugar nga ayanda ket itinaramid da ket nagbasbasa da iti Biblia ken agkankantada iti imno iti bigat, iti aldaw, ken iti rabii. Ket kabayatan iti panagkankantada iti imno, ket mangmangog dagiti kaaruba da, kakabset. Ket dagitoy nga kaaruba, ket tunggal aldaw, ket mangngeg dagitoy nga kankanta, nga pagdaydayo ken ni Apo Dios. Ket dagitoy nga agasawa, ket nagmulmula da iti gulay kenda dumapay kakabsat nga mataraon nga masidada kakabsat iti nga lugar. Ket agapot adu dagiti mulada nga gulay ket impadawat da dagiti dadduma kadagiti karubada. Saan da pay nga inrugi nga insao when in waragawag iti sao iti Apo kadakwada. No di ket tinaramid da ket impakita da kadakwada kadagitoy nga karuba nga adda iti Dios kadakwada kakabsat. Ket gapo iti dayta nga kinaimbag nga araramiden da dagitoy nga karuba ket sinaludsod da sino kayo? Ket kinunada da kami iti imbaon iti Dios ditoy tapno iwaragawag ni iti naimbag a damag. Ket gaputa saan mi nga ammo no anya iti tradition ditoy isu nga dayto ti wagas iti ket ni Apo Dios nga aramiden mi kakabsat. So gapu iti dayjay kinaimbag nga naramid da dagitoy nga karuba ket napasurot da iti panagpamati da ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Awan man dagiti insawang da kadagito nga tattao may papan iti Dios ngem iti kababalinda iti nagsao kadagiti tattao dayjay panagkantada dayjay tinangog dagiti tattao dagitoy dagiti dalan tapno awaten dagitoy nga karuba na ni Apo tayo nga Hesukristo. Nakita daga po iti aramid. Isu nga napatog iti aramid kakabset. Nga ibaga tayo nga namati tayo ni Apo tayo nga Hesukristo ket makita kumangarod iti Dios iti biag tayo baboon iti panagsao ken baboon iti intayo panangipaay iti biag tayo kadagiti kakabsat tayo nga kasapulan da iti tulong. Isu da ito'y kakabsat nga mailasin kuma. Akas pasurot ni Apo tayo ng Hesukristo ket mailasin kuma iti kiniimbag kada tayo. Ket mailasin tayo kuma iti nasayaat. Ket agmaymaysa tayo kuma kakabsat nga saan tayo nga ayunan iti kinadakes da iti nga lubong. At agtalinaed tayo kuma asipupudno ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket makita kuma iti Dios iti biag tayo. Nga na minsan nga dinamag ko gaputa dagiti ubing ket handak nga kabuteng adda tinapanak nga maysa nga lugar ket dagiti ubing ket sumursurot da kanyak ket kinunak kadakwada saan da kadi nga kabuteng ket tiinsong da ket saan gaputa pastor ka gaputa pastor ka. Isu kakabset agsaksi tayo kuma ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket nanyaman dagito nga mapaspasamak ita ti lubong. Ket saan tayo ko mga anayunan. Uray pay kagura na tayo ti lubong. Agtalinad tayo kuma iti panagpamati tayo ken ni Apo tayo nga Hesukristo.
Nga dito'y kakabsat, ti Diyos ket saan ngagbalbaliw. Ket ikararagan tayo kuma. Daytoy nga lubong, tapno agbalbaliw da. Boboon iti asi iti Diyos. Ket mamatiak nga, adda iti kay papanan na. Dagitoy nga karkarna nga mapaspasamak ita, gapo iti pandemya. Amok nga daytoy iti mangiturong kada tayo, iti dalan iti Apo. Ket sapay kuma, daytoy nga pandemya, isu iti mamagbaliw, iti panunot tayo. Kadagiti saan tayo nga inaramid iti Apo ket aramiden tayo ita. Isu iti tayo panagdayaw, ken panagrukbab, iti nagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket awisen da kayo kakabsat, iti daytoy nga radii, ngagmaymaysa tayo nga agkararag, ken dumawat iti kaasi iti Apo. Ket kantayan tayo kumapay, daytoy nga kanta, nga kanayon amang mangyagyo tunggal aldaw ti Sabado ti oras ti alas 6, nga daytoy nga kanta kunana, amok ti Diyos di nakto baybayan, ken amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos di nagtubay bayan. Amok ti Diyos di nagtubay bayan. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos di nagtubay bayan. Amok ti Diyos sungbatan ng kararag ko. Amok ti Diyos sungbatan ng kararag ko. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos sungbatan ng kararag ko. Kararag tayo, naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, peksami tin kami panagyaman ken ka, gapuna o Apo ket nagtalinid ka si pupudno kada kami. Baboon iti panangipaay mo, iti ayat mo kada kami. Baboon ken Apo mi nga Hesus Kristo. Agyaman kami o Diyos gapuna ta nabalinan mi iti nagdaydayaw manen iti nasantuan na nagan mo. Iti daytoy nga rabii. Ket Ama, agyaman kami iti panangilisim kada kami iti kinadakos daytoy nga lubong. Wenno Ama, adun dagiti saan nga nasaya at mapaspasamak, iti daytoy nga lubong nga pinarswam. Adu dagiti tattao nga nakalipad iti panagpamatiken ka. Ket inararamid da iti kayat daw Apo. Ket iti daytoy nga panawen maysa nga palagip kada kami daytoy nga pandemya. Nga awan iti sabali kumangain kami nga pangiturungan iti tiyempo minudoy ket sika o Diyos nga nang parswa kada kami. Ket Ama nga nasantuan pakawanan na kami iti panakalipat mi kadagiti rumbong kumangaramiden mi para ken ka. Kadagiti naglabas at tawtawen, pinili mi dagiti kaykayat mi o Diyos nga aramiden. Ket pakawanan na kami kadi. Ket Apo Diyos iti daytoy rabi agmaymaysa kami itinagan mo nga dumawat iti kaasi ken ka. Kaasyan na kami kadi o Apo, tulungan na kami kadi kadagiti pakarigatan mi iti daytoy nga biag. Kangrunan iti daytoy nga panahon iti pandemya o Apo. Bendisyon nam iti nasyon mi nga Pilipinas. Ket bendisyon nam kadi o Apo, kangrunan na dagiti addaan iti COVID. Ipatay mo kadi iti man nakabalin imam o Apo mi Hesus Kristo kadakwada ket umimbag da. Ket may kat daytoy nga virus nga adda kadakwada. Ket bendisyon nam kadi o Apo. Iti salunad dagiti aming healthcare workers Apo. Madama nga agtatrabaho iti daytoy nga radii. Wenno Ama, ikamatalik mi dagiti biagda salunat da ken uray pay iti pamilya da o Apo. Ket Apo Dios dawaten mi kadi nga isala kami suda manipod iti daytoy nga COVID.
Ket amami nga nasantuan, bendisyon am dating ng gobyerno mi, kang runaan na Apo, itagtultuloy ang panangipaay, dagiti vaccine, ket dagiti amin nga tattao, tapno kasta Apo, ket saan uh, uh, nga nga makaptanda iti daytoy nga virus wenno addaman daytoy nga COVID nga saan nga lumalad iti sakit daw Dios ket amami nga nasantuan bendisyon nam iti amin nga soldado ket italek mi ken kawapo iti panangipaay mo kadakwada iti nasayat nga salunat ket amami nga nasantuan ket dawaten mi na bendisyonam dagiti amin nga negosyante, ken dagiti amin nga empleyado, ken dagiti amin nga kamkaming mi, especially iti United Methodist Church, bendisyonam Apo dagiti pagbiro kanda, ket uray pay dagiti amin nga leaders mi Apo iti iglesia mi, iti United Methodist Church, bendisyonam dagiti obispo mi, dagiti district superintendent, dagiti amin nga pastor, dagiti amin nga deaconess, ken lay missionaries, ken dagiti missionary Apo nga dada ket dumuduma nga nasyon. Ket mga nasantuan, ikamatalik mi ken kao Apo iti salunat mi, kabayatan tin kami nga panangipaay iti biag mi Apo nga agserbi ken ka. Ket Apo, bendisyonan tin kami panaginana iti daytoy nga rabi, maddan kami kadi iti nasimbo nga panaturog tapno inton bigat makabangon kami na sayat ken itultuloy mi iti agdaydayaw ken ka iti aldaw iti domingo ket ngarudo Apo bendisyonam iti sagtumunggal maysa iti daytoy nga rabi ket dagiti ti dawat ken kararag mi babaon iti naga ni Apo ming Hesukristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Madaydayaw iti naga ni Apo tayong Hesukristo ket naimbag arabi tayo amin kakabsat.